c'est Amy68 et aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. On va pranker des gens. Du coup là on est sous un pont et du coup là on va mettre des bruits de monstres sur le téléphone à Benjamin. Ouais. Et vu que lui son son est fort, on va se cacher. D'ailleurs au moins on est sûr de pas être obligé de le remettre, ça dure 1 heure. Et on va se cacher autre part et du coup après ça on va filmer et on va voir comment les gens vont réagir face aux bruits bizarres. Du coup c'est parti, on va se cacher et on se retrouve tout de suite. On va juste rallumer les bruits vite fait. Regardez, écoutez juste les bruits. Voilà. Vas-y. D'ailleurs il y en a d'autres. Du coup vous entendez bien qu'il y en a d'autres. On va aller se cacher. À toutes, vous entendez? Juste écoutez. J'ai monté le son au montage pour que vous entendiez. Du coup, voilà. Bon allez, on va se cacher du coup tout de suite. Amis, il y a des gens. Là-bas. Il faut entendre le bruit. Ils sont juste là. En fait, je crois qu'ils ont eu peur des bruits. Ils sont fait demi-tour quand ils ont entendu. C'est trop marrant. C'est tellement drôle. Ils sont partis, ils sont plus là. Ah oui, bah oui. En plus, regardez, je suis à la tour là. Vous vous rappelez ma vidéo là, je suis là. Oui, j'ai entendu un. Moi aussi. Vas-y, on se retrouve à la prochaine personne qui passera. Ouais. Tout de suite. Tania, elle a pas entendu, je crois. Elle est passée tranquille. Il y a des gens. Oh là là. Oh là là. Oh. On voit rien, c'est tout trouble. Oh là là. Les amis, avant il y avait des gens, dommage j'ai pas pu filmer, mais il y avait des gens, ils sont passés et ils nous ont dit que ça faisait peur, les bruits, ils savaient pas d'où ça venait. Là je parle des gens d'avant là. Regardez toutes les mirabelles. Tu vas où? Attends, il y a quelqu'un qui arrive, T'es où? Ouais, il y a quelqu'un qui vient. Ok, je vais mettre mon téléphone. Dans ma petite sacoche. En mode film. Allez, il y a plein. Ah, Je me suis étouffée avec il y a plein de mirabelles, regardez. Ouais. C'est incroyable. Ouais, c'est secoué. Attendez. Allez. Tout tombe. Mais bon, on va pas les gaspiller, les mirabelles. Attendez, mais on l'entend trop bien. Wesh. Mais si. Non. On a mis un bruit de 1 heure en fait. Regardez. Là, ça devrait être bon, c'est bon. Ouais. Maintenant, Oh, je l'ai donné. on va faire discret. Quoi hein? Et on va faire. Oui, on fait comme si... Tu vois que ça marche si je secoue les cerises? Ah, dommage, les cerises, ça marche Il y a pas. des gens qui arrivent. Ok les amis, on se retrouve tout de suite. C'est mou, mais ça fait mal. Regardez. Viens, on essaye de... Vas-y, prends ça, essaye de balancer une le plus loin possible. Ouah. Ok, ça atterrit à l'arbre. Oh, on arrive au même endroit. Allez. C'est plus trop le concept de la vidéo. Ouais, mais c'est en attendant qu'il y ait des En gens attendant qui qu'il y ait viennent. des gens. Ouah. On va toujours au même endroit. Putain, on entend quand même On bien. l'entend trop bien. Mais putain. Attends, je refais ça. Ouais. Elle est jusqu'à l'arbre. Attends. Oui. Ah. Putain, elle allait dans l'herbe. Bon les amis, il y a des gens qui arrivent là-bas. J'espère qu'ils vont venir. Là-bas. Les amis, est-ce que je crois qu'ils arrivent? Oh. Non. Dommage, non. Il y a des gens qui viennent. Allez, venez. Ici, on a une belle vue sur le village d'ici, regardez. Ouais, bah on voit pas grand chose. C'est plutôt plus là-bas, plus là-bas. C'est tellement drôle.
Il n'y a personne. Eux, ils font quoi? Ah, dommage. Oh. On n'entend jusqu'à ici. Bon, maintenant, on va rester ici en attendant. En même temps, on rempart, on l'entendait aussi. Hein. Ouais. Ça, c'est une tronçonneuse. Ouais, plutôt un foot. Du coup, bon, Non, c'est une tronçonneuse. on se retrouve quand il y a des gens. À tout de suite. Les amis, c'est la fin de la vidéo. J'espère que vous aura plu. Je ferai une partie 2 très bientôt. Là, c'était une partie 1. Elle n'était pas très longue, mais il y avait quand même des gens qui avaient peur. Pour savoir, il y avait des gens, ils nous ont demandé c'était quoi ces bruits. On a dit qu'on ne savait pas. Ils ont dit que ça faisait peur. Du coup, là, les amis, c'est la fin de la vidéo. Je ferai une partie 2. Si vous a plu, n'hésitez pas à la liker et à vous abonner en activant la cloche de notification. Du coup, les amis, on se retrouve à la prochaine vidéo. Et pour la partie 2, salut!